Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun uggúa añárar activist bái ar Rohingya koumolla kessú báfa sinta goredde endilla uggúa bái. Zibáye yiántu goto hailla yáto foóru ekkán topic or uore hotá hoiyé, ziyánore bicí cúndor laiggé, koumolla yó zorurot fán lager. Honnán hoilé self determination, yáni nizor fáisala nize, nizor hók nize, gulami bordac nogoríyum, azadir torof zaiyum. E hotá yiánore koumor muúntu samna goijjé, e hísabe aññí video mari ekkíni gorí dilam. Ehón inor babote añára Rohingya báiyainde kessú buzí fare fán híbar loiyóre direct onorár muúntu házir óiyi. Onorá beggúne íbar forisoy yó zano, yar age yó bout interview ókkol goijjílam. Te hísabe forisoy lamba yó diya no foribó. Ei foila sátot boilde añárar bái uggúa, hás adijja bái Sojauddin sáb. Ei aññí onoré kessú sual goríyum, mane mind no goríba, añár sual de asé bicí direct hísabe, kessú ye kobul no goré. Te incállah one juab diba buli acá gorír. Arkanor mazé añárar Rohingya koum bicí duk far, bicí óite bicí duk far. Ehón sukor faní nakor cíyon, hoçé zaiyum, hoçé giya goríyum, bicí ocántit. Yiánolla ki goríyum héen goiyóre beggúne báfi óraní zargói. Ebbái honókkán ham goillé kamiyab no óile híyan mazé galali gorír. Kiyólla hoilé ocántir doriyar mazé fori giyói, duk faidde bicí. Yiánolla añára hon rasta gán loi zaiyum, kessú e rastat, kessú e rastat endilla zargói de hísabe. Foila sátot ikká ukká hotá fela, onorár muúntu aññí onoré sual, foila sátot lombor sual óilde, self determination hoóde híyan ki, ar yiánottún duniyaiye hoddúr zati uggúare ejazot diyé, ar Rohingya koumolla self determination hoóde íba hoddúr zorurot de. Inor babote one kessú añára Rohingya báiyaindóre buzái diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdullah bái, ar tuáñr viewer ókkol beggúnore salam. Ar cúkuriya, tumi more hotá hoibálla mouka diyó. Asóle, ehón zibá mamela soler, ibá de ehón soler de no, ibá gelde 70 bosór lóti mamela endilla soler de. Ekka gorí gorom óiye, hoddin thánda ó, hoddin thánda óile motton aró forai félai, gór banai, biya gorí, dontor mela gorí, tar bade ukka taka hari di, tarfore de asé hoddin bade Bormaye military aidin abbar marer, Moge abbar ar harer gai, Moge 75 tiyain guna harilor. Tui hoi fariba self determination zaibar age, age añárar halot ora ekka gorí buzi, jasai gorí sai. Rohingyar halot, Rohingya gulamor modde asé de. Rohingya gulam mani, Rohingyaye gulami goredde aijja 1 bosór lóti no, aijja 200 bosór ór. Tui ere saádde manúic mui acá gorong ekka amol gorí fúinno, sirif fúniballa no, buziballa yó, buziballa yó kucíc goijjó, hokkán ciz. Ek lomboror modde Britice Arkanore kobza goribar age 40 bosór agottún Bormaye Arkanore kobza goijjé. Hétte hí thaimor modde zedún Arkanor címa hottór asíl hoddé yián historian ókkole zane, motte ere hoibar zorurot no. Ehóno ziyán Arkanor címa, yián Arkanor hétte héndilla no asíl, yián añár age beci dhoóñr asíl aró. Beci dhoóñr Arkanor címa asíl. Te háir loi félaiye. Zeéñtte Bormaye ar Arkanore kobza goijjé, 18, sorry, 1786 ne 84 to foraiyé goi. 1786 yáto 84. Híya baade Ingres aiccé de 1896, óine bái, 1696 or Ingres aiccé de. Tóile razuni ubar moijjé sailé bicitte bici 18 bosór, ibar moijjé razu 20 bosór anik, edduror moijjé añára Bormar gulam asílam de. Buijjó né? Zibá niki self determination or dase ya asé, íba tui buzó age. Self determination mane ki hoilé, nizor hukumot nize goron, nizor kancama, nizor tokdiror faisala Determine, determine mani ki? Faisala goron. Hén no ne? Determine mani faisala goron, determination mani faisala. Tóile honókkan cizore determine gorilon. Tuáñr tokdiror faisala tuñí goró de. Yián Atlantic Charter tin fottí uggwá insanore dite hók, fottí uggwá koumore dite hók. Yián dase sirif colonize óiye de, yáto areggwá koume tuáñre kobza gorí hukumot gorédde, hítalla no sirif. Endilla yó óit fare, tui uggwá sorkaror nise asó, ze sorkar óiye tuáñre zulum gorat asé. Ze sorkar óiye tuáñre beca beci zulum gore, híba iye ítara iye ki gorit fare? Self determination or kanun ibare ítaralla estemal gorit dana, koi tuya goi nuli ze goit fare, nuli ze goit fare. Tóile historically saile, zette niki Borma Arkanor moijje aiccé, tenguri bolla, hí time or moijje Borma edde Moge fongori otore Rohingyare ki goijje? Zulum gorí, hás gorí, Tandue óite uore zin, ítara ze chowk sakkol saile goi, hér historical building okkol, zaga okkol, ehón aijjó uddá ere Islamor, Musolmanor ki okkol asé aijjó ere? Nicani okkol asé. Tandue moijje aijjó Musolmanor fara okkol to asé dóro ne? Buzó ne? Tandue in, otore surot okkol saile añárar dilla to de. Time or guar fore zedde na, tarare otore kammem buli hoiyore, mane politically nangeiye ya, kammem buli hoiyore, ya goijje, Rohingya hotá no ho, Borma hotá ho, kiyólla er moijje Borma de Mogor influence zeri beci nilla eriya. Kintu zulum gorí manúic daite, daite, daite aiyore, zeto, zeto hoito ikke, zeto, zeto ikke, fosim ikke, edde uttore manúic aigiyói de, northern, west edde northern Arkanor moijje manúic Rohingya okkol zikka sahara faiye diye, aite aite kessú Chongnimo táigiyói, kessú Ramri moijje táigiyói, Ramri óile Chongnimo, ya, Ramri abbak none. Tarfore Tonggu moijje aijjó asé. Wodin ya golat faiye hote chama Tonggu ga bolo mi taju yong mi Tonggu moijje Rohingya to loma thana bare bolo hor. Hittu Chokpur moijje, ene Chokpur moijje honokkan fara táigiyói. Inore Moge het tolte kobza goijje de. Yián historical fact no, noileo kessú, ere kessú soccai asé. Añára Mogore Mog kalla hoi. Mog kalla hoi hoile ítara Bormar Magway re hote sangure asé de, Magway. Magway da, Mogya. Similarities kessú fa zait fare. Historical fact homot no. Yiáno mane theory, guai bago theory. Baral Moge añárare kessú Mog area asé, Arkanor moijje nai hoidde no Mog masil. Lekin Rohingya bec asíl de etolla Rohingyar dase fuisa udde solli de no ne. Mane, tóile Rakhine Arkan zaga ziyán asé, yián Rohingyar dase mirasi zaga, Rohingyar hókor zaga, ere Moge etolla tin zaga yián kobza gorí bola zulum gorí, zulum gorí, zulum gorí, zulum gorí, zulum gorí, ere tuáñre zagattún nelai diye. Tarfore fast forward, British zomana asé, British zomanar moijje bout kessú political dealing añárar maincé goijje. Mane, tarfore zedde añárar asé, ya asé, añárar, tor lolle illa asé, lolle illa mane fight gorer time area, dutiya kabasa egor time moijje, one World War Two, Japan asé. Japanor time moijje Moge ki goijje? 1942 or moijje ziba harahari ho, iba moijje Chokto, Mamra, Fattukilla, inottún mane o cóon hári félai diri. Buzíte saile, buzó né? Endilla ekkán tui báfi so, toón, zi toónor moijje tará tuki zodi ze Musolman ódde óile, ene Musolman hom táibo né beci táibo? Fulisor daruga zodi ze Musolman ódde óile, ene sibuare Musolman átor moijje ódde óile, Rohingyar átor moijje ódde óile, ere Musolman beci asíl né hom asíl? Beci asíl. Ei ehón, Suipri, Lamado, zin zaga ókkol asé, in aró Rohingya zaga ókkol. Malafara, aijjó Malafara buli hoó, Rohingya nai háli. In bekkún Rohingya zaga ókkol, inore it hette zolai di, zulum gori, manúic hette kessú lorai gori, tara kessú manúic mori giyé goi asé, cóhid ói giyé goi asé. Ar kessú manúic asé, hás gori Busidong or moijje, ar to ekana kessú to beci asé Busidong or moijje. Busidongot Mongdur ikká giyé goi de asé, tarfore hule giyé goi de asé, kiyólla hétte dec iyan ekkán asíl de. Nafor moijjé hétte border ki no de, dain no de, border asíl de hétolla. Hétolla i koum ibá mirasi koum lare háite háite sirif Bormatte hádde no, Moge, Moge háredde. Tuáñra honna foijjonto mane tuáñra hoi fariba. Hodún zulum goijjé Moge tuáñrare. Mane iskulor moijjé fonná foitto diyé né, kolejot giyé fonná foitto giyé, fonná foitto diyé né, hondilla zulum ókkol goijjé tuáñrare, kolejor moijjé. Goijjé de né Abdullah bái? Mane howá Rohingyare fonná foitto diyé. Howá Rohingyare subject ki ki ókkol diyé, zin hamot no aiyére subject in diyé de, hoóre zoology. Onno zagar moijjé aiyé, Bormat de hamot no aiyé. Mane, ar khair, sibuare goitto no de, aza goitto no de. Mane koum uggware aza goitto no don, mane hodin de Bormai na goitto no de, Moge goitto no de de. Tuáñr fulic thanar daruga honnúa asíl, Mog asíl né Borma asíl? Jañsor moijjé tuáñre thokana saik gorí dibo Moggiya né Borma? Ore lawa kaiye tuáñtte tiañ lodde dibo Moggiya né Borma? Iskulor moijjé tiañ dibálla gúc diya, tiañ faibálla gúc diya foredde ibá Moggiya né Borma? Hoitó sadde kiyólla hoilé zedún tuáñre zulum goijjé, bekkín Moge goijjé diya. Tóile ehón hálotore sailé Moge zehón kissú niyom niti gorí félar Bormattin, Bormattin tará siga azar sar, hotá óilde Rohingya Mogor nise tái faribó ki no faribó? Mottí de lagedde honódin tái no faribó. Kiyólla Mogor nise táile Bormattí fare zulum beci goríbo Moge. Kiyólla agolottin in historical fact in kiyólla hoó buijjé de, Moge Bormattí fare zulum beci goijjé de, Bormare matai aní Moge gorá gorí zulum, beci zulum ókkol. Toi tuáñtte time loiyóre yade tálla, Etalla self determination ziba asé, nize kobain okcho uye ziba tuáñr hók asé, hók iba ehóno time or moijjé best time. Kiyólla hoilé tuáñre Moge edde Bormaye ki goijjé de, genocide goijjé de. Duniyar moijjé endilla ekkán zaga nai, zere koum uggware genocide diye, tar bade ibar hoódde tuáñra koum ibar nise hoódde ki táko? Gulam táko, em goiyóre hono mikká rasta nai. Aijja aijjó Moge tuáñre Rohingya hoódde name hoódde matibálla ki nai? Toiyar nai. Hétalla self determination gorí iba tuáñr legal right. Mane, iba tuáñr legal right. Iba zodi tui provoke goró de gele, iba zodi tui estemal goró de gele, international community tin tuáñre right iba loi dibo de. Self determination hoó de yián hoó de. Tuáñra hoó, añára dec sai de bas. Añára Mogor nise táito no sai ar. Bekkíne, zette public bekkíne hoibo, añára Mogor loge táito no sai, Mogor bafe tuáñre rakí no faribo. Tuáñre alok gorí dena dec diya foribo hámaká. Dec banon beci rigiri zorurot óiyan. Ekka lamba gorí buzai, kiyólla dec hók tuáñr hókdar boinnoré tui. Self determination or hók ziba asé, yiánor fura hókdar tui boinnoré tálla tui ki gorí fariba? Tuáñr dec tui claim gorí fariba, engori somot duwa. Ji, ji, cúkuriya. One self determination or babote añára báiyaindóre buzái diyó. Eha self determination ziba niki asé, iba Rohingya koume saá ne no saá? Eha faida óibo de ki? Eha inore initiate hontarattu gora fore? Leader ottu gora fore ne naki public ottu gora fore, yián ekkana one hoiba buli acá. O self determination gore gura koumottú gora foribo. Gura koumottú hoó foribo. Leader hore honna, leader ze koumore represent gore, ze koumor sentiment ore, yani koumor jozbare ze buziyore koumolla ze ham goribo, iba sab, iba tuáñr leader óibo de. Ze koumor leader e, ze leader e tuáñre moiggar gulam banai saibo, ze leader e tuáñre Bormar gulam banai sar, ite tuáñr leader honodin no fare, óit faribo na honodin? Honodin no faribo. Honna tuáñr leader óibo de, ze tuáñre itla koumottú neliya foribo leader in. Buzó ne? Koumottú neliya foribo, ar koumor yahát mui ze zanom yián, tui hoi no faro. Tuáñr tojroba hondilla mui hoi no faro, ehón tui hono uggwá Rohingyare fusár so. Ó bái, tuáñttú ki lagibo engole, dec lagibo engode. Sira dec lagibo engode. Fottí uggwá zinore añára hinsa gorí, añára hás gorí activist ókkole, including myself, I am so sorry for that, beci mazorotor sáte mui hom. Zine lekáfora no zane, itarare hoó de, "Tui ki zanos?" Ar hás gorí añárar zin moloi alem ókkol kissú asé, ítarare hoóde, "Bazi tui moloi honnán hoijjós, tottú ki asé, inor elom, éilla tári de." Hítara yián yakin, hítara, sorry, yiánore añárare, mani zehénor moidde golai diyé de, añárattún dec bade honó surot nai de hoó de yián. Malaysiar moidde ehón ham gorór moidde foittí uggúa maincé baf maye zetúdin mor ofisor moidde aiyé, bekkúne hoó de, "Ó bazi, añára Mogor nise keéngori tákiyum? Añára nosol to hótom goijjé de Moge, añárattún dec bade honó rasta nai." Tóile awam toiyar ói giyói, awam toiyar ói giyói. Awamore tui ehón tui ki gorí so, bút loi so, awame bút dibo de, añára dec sai de, añára Mogor nise no sai, Bormar nise no sai, en hoibo. Híyanore hone fosón gorí dibo, híyanore hone gorí dibo hoó de, híba óilde tuáñr lidar. Ehón kissú manúic asé híyanore gorí dibálla toiyar óiye, alhamdulillah. Muiyó ítarar lói sát dim, incállah. Sát dim. Lidar gorim de no, tuáñra yó sát do ítarar lói. Zibáye in declare gorí de na, UN loiyóre, ya loiyóre ehón ham gorí de na, aiyóre kuare, self declaration olla, sorry, self determination declaration olla tinnán cizor zorurot asé. Sirif UN or ze hotá hoilé no óibo re. Buzó na, UN or ze miyongottú ze ar maincé, kissú maincé UN or miyongottú ze futókka mari ore, añára hoó de UN or moidde aiccí niya, hoó de fruitful discussion goillám hoó de, fruitful discussion goijjé bóle. Hoó de gula fure de endilla discussion goijjé bóle, ere buzó na, endilla discussion no. You have serious discussion. Mane, endilla manúic lagibo, zibáre diplomacy gore dile, diplomatic team lagibo. Hátiyaror group lagibo hámaha. Íba sára tuáñr self determination honódin ki no óiba tuñí? Omin no óiba, tuáñr lói no uddá matibo honikka, tuáñr firing power no tákile. Buzó né? Etolla Rohingya fottí zonottún ki ói zagói foribo? Rohingya army ói zagói foribo fottí zonottún. Yá to guli marer de ówa foribo, yá to marer de ítara morot gorer de ówa foribo, fottí zonottún ówa foribo. Fottí zonottún, fua bura, fua bura. Kiyólla híba sára tuñí no faiba dec honódin. Ar de asé naingayit, mani political group ó lagibo. Zine añára ki goríbang de, mani hon system loi hukumot goijjum de añára. Añára de asé democratic system goijjum de ne, añára hondilla system loi hukumot goijjum de, political system uggwá bana foribo. Ei political system ore, endilla political system ówa foribo, zibáre duniyai ki gorit fare, accept gorit fare de endilla ówa foribo. Buzó né? Age tuáñtte dec bana forto, tuáñtte duniyai accept gorí fare de endilla political system. O tuñí prime ministership dilla zaiba de ne, naki presidency loi zaiba de ne? Mesal Bangladecor maze, Indiar maze óile prime ministership or hukumot. Mogor Turkir maze óile presidency, Amerikar maze óile presidency, óine? Híndilla hukumot goríba de ne, naki prime minister hukumot goríba de ne, ar judiciary system hondilla óibo, inore tuáñtte asé ki faisala gorí fela foribo. Tuáñr economic system hondilla, tuáñr economic system hondilla adaptation goríba. Inore zodi faisala gore de, ziba group asé, group híbaye lead gorí zaibo de. Rohingyar ki loi de na? Public or opinion loi, buzó né? Thík asé, beca beci cúkuriya. Ar ekkán, te endilla óile onorattún decision maker ókkol hámaká zorurot lagibo, en hoiyó. Ar ekkán zin ehón ground ot hálot soledde eriya, beci betala. Ere bak bak mikká ma ói giyé, añára koumore beggúne use gorer fán endilla mikká ma ói zargói, yani mela diye fán, kessú Rohingya ye hoódde ki añára Mog bagir loi miliyóre, añára yani ki bong tab din ki yendu así, ítarare saf goriyum agottún, en hoiyóre kessú ye bong yendure saf goribolla Mog bagir loi miler, ar kessú ye hoódde añára honíkkar loi no miliyum, añárar border añára thakiye, añárar border nise loiyóre, añárar torfottún mukabela goríyóre, Arkanor mazé zin añárattú hári loi félaiye, iín loiyum héngor. Ar kessú mojburir sáte military ye zibá niki ehón P2C upor deggo niyalai de, ibá mare thani thaniyóre golai féler, fuain hín mojbur, há, hítara military ye ziyán order der, yián gora forer, tarar átor mare honó kada nai. Ehá, ar hudú military hudú political atte zin niki Arkanot Butidong Sittwe, ikká mare demonstration uggwá gorer, e allo mici, type allo mici, endilla endilla hudún hoiyóre, inore basa zok endilla endilla hoi demonstration gorabar military ye support no goille honai honotto no farer, military ye gorabar, yián sóiyi hotá. Ehán military ye gorá bad di hín uitará mojbur de gorér. Ehán hínoré añára Rohingyar political organization, umbrella organization buli hoiyóre din tiya dekíya, itará e bidecót tákiyóre dá dhore Mog bagiye din zulum gorér, fara ókkol furai de buli, hínor dá military matár uore tuli der. Yián ki sóiyi leader ókkolor foriso, naki ar zone maribar dhore, ar zonottú kessú support no faibar dhore, yáto koumore mari félaibo. Añára Rohingya koum de óileyo noóileyo morer. Nize baze fáisala goittí leader uggúaye dhorar de kiyólla. Rohingya koum moredde hín honókka dá dam nái niki? Tó Moge mailleyo military kiyólla bazai dedde, uitará dhoradde naki? Tará Rohingya koumor zanottún aró tará diba niki agreement goijjé, ibá kimoti de, ibá zorurot de. Yiánolla itarar leadership gorédde híba loiyóre koum hoddúr zaibo. Ar ehón hálot solodde íbar mazé fura koumottún gorón kisa, public e demand gorédde íba loi goillé gom óibo né naki tará leader ókkole uitará loiyóre agreement gorí tará zendilla hoór endilla maille margói, in leader fedar manúic moille morokgói en hoiyóre zibá nizam mari táke naki íba loi táibo? Tuáñr statement or moijjé bekkín juab aigiyói asóle. Tuñí zin hoiyó yá dora, dor. Kiyólla dorar hoódde yián diya. Foila íbattú cúru goillé dora, hone dora bái? Dora de uite zattú lubbi asé. Mane, zattú heros asé, íte dora. Zattú kessú nái háraibálla, íte no dora. Mane, zattú niki háram tiañ beci táke, íte dora. Zattú niki háramor positionor lubbi táke, teyó dora. Zattú niki illegitimate positionor lubbi asé, ekkán parliamentor maze zaga faibálla, yáto ekkán ministry faibálla, íte yó dora, añár zaga yián zaibó buli hoiyóre. Ar zattú háram hamai táke, te to taré dora. Tattú dor beci asé. Buijjó né? Ek lombor, tui ehón hoiyó de bútore Rohingyare mozlum banaiyé. Military yó ki gorér? Estemal gorér, tong gorér. Moggé yó tong gorér, Mog bagi yó tong gorér. Ek bái Mog bagiré, ek bái military re, ar ek bái ARSA re, ar ek bái ARSO re. Ene bái, ek mar foin, ek mar foin. Kiyólla ítarare añárar zin activist ókkol asé, golot gorídde na, añára ítarare leader buli mani, activist leader no. Leader hoóde hukumor fán táke beci sa. Baáre táidde no hukum gorí diba, iba leader no. Imran Khan leader hore asé bái, dai gune hono? No da. Muhammad Ali Jinnah hotti táiya leader goijje, England táidde naki Pakistanore banaiye naki India maze aiba de Pakistanore banaiye? Endilla Sheikh Mujibur Rahman ne? Sorry, yes, Sheikh Mujibur Rahman no ni, ta mujhe Pakistanot lead goijje re, sira gori bola Bangladeshor hotti táiya goijje, Gandhi hotti táiya goijje, Nelson Mandela hotti táiya, añárar koumor bútore asé. Buijjó né? Lekin foin no sunile tuwa salam gore hoto añára eçe. Foin no sunile tuwa salam gorar maze añárattú musibot ói giyé de. Ítarattú na leadership asé. Buijjó né? Uán no hoi, uán hoile gom no óibo. Tóile hí, toi kiyólla koumore beijjoti goron bála no, nizor koum. Nizor koumore, mor koumore mi beijjoti goijjóm buli ar uggwá maincóre beijjoti goitte beci asan ói zaibo goi. Lekin mui yián afsus gorom diya. Afsus ki hobar one? Añáráre ze zindigi bór zulum goijje, ze zindigi bór añáráre manipulate goijje, mane lesa goijje, boñt diye, mane Borma de Mog, hítarar loge deal goríballa, hítarar loge mahamik goríballa toiyar asé. Tuáñr cúddor bái ókkol loge tuñí mahamik goríballa hotá hoiballa toiyar nái. Hotá buzón né tuñí? Ze Moggiyaye tuáñre aijja uddá gail hailla falla video uggwá viral óiye de, ói, nauzubillah, Allah maf gorouk, hoóde, nga Allah ói, nga sila, nga sila, hoóde, tuáñra video uggwá faiyo falla, faiyo no zani. E commander e hoóde no, hare hoóde mane, yare, ar hodún ya ókkolore hoóde. Moro Allah tila hábi hoóde, nga moro Allah hoóde. Zane? Hítar loge zai bóle Naingeriya fong gorer bóle. Accá, thík asé, Naingeriya fong goró, mui ehón eddur detail or moidde zaibolla zorurot nai. Age tuáñr báiyor loge tui fong goró. Tuáñr cúddor bái no niba. Tuáñr cúddor bái ere asé uddúa. Ze honó uggúa maincóre tui endilla gorí za hottí engori dóri badiya, tui cek gorí só, íbar bái uggúa ere asé. Buijjó né? Ar sammaji íbar bái uggúa asé. Zibáye hoódde añára honíkkar gulami no goijjúm, añára sirif azad saidde, añára honíkkar gulami no sair. Óine? Tóile ziín Mogore, Moge edde Bormaye ziínore zulum gorí dóna, sendar pra gorabar, folna gorabar, dosona gorabar, hítara to mojbur or moidde gorer, thík asé. Yíanor yó, añárar activist kessú bái ókkole yíanore sói boyan gorer bare. Mogor moigga hánot, moigga gor diya hánot boyan goró. Moiggaye guli uggúa mare matro Musolman Rohingya farar moidde gole goi bái. To bou muaidda na marte Rohingya farar moidde marer. Buijjó né? Endilla hodún activist asé de, lofzo ibare tuñí gom gorí highlight goijjó. Moiggar nam dóitte uzu banai dóre de biyadobi óibo buli. Hotá buzí faijjó né tuáñre mui? Moiggar nam edde NUG r nam dóitte dahari uzu banai dóre de biyadobi óibo falla hoi. Híndilla gulamin, hí gulamire tui kengori iya goriba? Lidar baniba? Híte nize baze gulam. Tattí gulamittí te azad ói no fare. Rohingya koum gulamor nai no? Rohingya koum azad ói giyói, Rohingya zehen azad ói giyói, Rohingya hoi fare, añára itarar nizar gori no faijjum modde yián. Fottí uggúa Rohingya hoi fare de, añára tuáñrar dec, self determination bade ar hono rasta nai de yián, fottí uggúa Rohingya hoi fare, mogor ine uzu banar moiggar nam dóre de, híte hoi no fare de. Uzu banar moiggar nam dóre de. Uzu banai bade utar nam dóre de, dóra de fare. No fare de boire sói de, ei di falla, duwa uggúa, duwa uggúa dóre. De yó falla. De diyo óit fare, andaror moidde. Buijjó né? Tóile buzá za de ki, buzá for ki hoile ze no milto no hoinno, yián ekka clarify, mila foribo. Ducmon loge mila foribo. Musaye Feraunor loi ze hotá no hoibo né? Hoiye to. Hozrot Ibrahim Kholilullah ira ze yar loge Nomrudor loge hotá no hoó né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abu Jahelor loge hotá no hoibo né? Ducmon loge hotá hoó foribo, negotiate táa foribo, peaceful solution tuwa foribo. Mogor Nomrudor loge hotá hoiye goi, Nomrud nize ói giyé de no to, Nomrudor hotá mainne de no to. Buijjó né? Feraunore ze bade challenge goitte giyé de, añí peaceful solution sair, no faille lorai goijjum tor loi. Mane, Abu Jahelor loge yó peaceful solution tuwa de giyé de. Mane, afosor moidde bái ókkol asé, itarar loge tuñí ki goró? Peaceful solution tuwa. Utarar loge yó tuwa, no tuwa to hoidde no. Hoó, mogor tará gulami kella goriba? Itarar nam dóri uzu hola banaiba? Buijjó né? Etolla hoidde, Rohingya koumor dil tuñí át di só, fottí zone hoibo, añáttu azadi bade hono surot nai de yián. Etolla, yiánttún, ekkán ham goijjó na, ere tuáñr video ibar moidde meherbani gorí, ere video tulor moidde honda asé, Rohingya Heritage buli link uggwá mane YouTube or link iri bari ekka gorí share goijjó, maincór lore viewer ókkol loi. Itara sob, mui inshallah time time inor babote aró, kengori step by step ana zaiyum hoddé inor babote mui hotá hoim aró. Nojuwan ókkol tuáñra toiyar ói zogoi, please. Onora cíko, ham cíko. Onora ham cíko. Duniyar moidde endilla hono ekka ham nai, tuñí de asé cycle banot de ók, tuñí de asé mechanic ham gorot de ók, tuñí de asé ruti banot de ók, tuñí ca banot de ók, tuñí ze hono ham goriba goró, tuñí holifa ham gorot de ók, duan besot de ók, driving gorot de ók, ze hono ekka ham óibo ók, no cíkile gori faijjó né bái? No fari, ham inore cíka foribo, buza foribo, zani fela kucíc goró. Nojuwan ókkol onora toiyar ói zogoi. Eggúa tobka ibá zodi tuáñra kessú kurbani no dóddo gele, sammottí naibo de, tor tobka ibá tinó dóre gulami tái zagói foribo. Kessú time do, kurbani do, cíko, oinno koum ókkole kengori goredde cíko. Aiyó, añára centeror moidde aiyó, bazi ókkol tuáñrare cíkaiyum inshallah. Muiyó cíkaiyum, battún professor ókkol aní aní cíkaiyum inshallah. Aiyó, cíko, online class gora hoile goijjum, online session gora hoile goijjum, mogor cíko. Cíko, time do, time no dile tui honodin cíki no fariba. Time diya foribo, tuáñr jozba ín bana foribo, Moge zilla narrative ókkol banar ín gora foribo. Ere ziín asé uzu banai moigga nam dóri tana activist gorédde hodún manúic asé dé. Hítara zagat honó lo. Moiggar loge hotá yó hoiyó. Bormaiyar loge hotá hoiyó. Lekin tuáñr gairot tuáñtte táa foribó, tuáñr tempo tuáñtte táa foribó, tuáñr hók tuáñtte táa foribó. Khair bái, beci lamba ói zaibo goi, tuáñtte muckil ói zaibo goi. Ahérottún din nigóngcó gorí hotá óilde yián. Zetodin tuñí tuáñre tuñí azad no goró, etodin tuñí honodin azad no óiba. Etolla tuáñr zehénore tuñí azad goró, endilla azad ó, ze niki nize bazare azad no gore, ze ar ekzonor gulam bointo sar, tare gulam tók goite, tare lidar no mainno, tare ikká tuñí no giyó. Tar loge ducmoni no goijjó, ducmoni kiyólla goriba, Rohingya bái, tuáñr bái, ducmoni no goijjó, ikká no giyó, tuáñr lidarcip tuñí banaiyóre, tuñí lidar bono. Tuáñr koumor lidar tuñí bono. Fottí zonottú hók asé. Tuáñr kabiliyot loi tuñí lidar bono. Tuáñr lidar ki goró? Fosón goró. Lidar, tuñí lidar cíko háli. Cíkiyóre boni tuáñr koumore tuñí azad goró. Incállah, mui tuáñre folo gorim. Tuñí zehón tuáñr koumore azad goríbolla tíaiba, incállah. Ji, ji, beca beci cúkuriya. One hoiyó de hían, añárar ziín niki Arkanor azadi no sar, hók no sar, tará ar uzu no báfi. Ar tará loiyóre matamati diyóre thaim no furai. Ziíne sar hók sar hítara loiyóre mili zuliyóre muúmikká zai. Allaye híyan amáre ahál dile zadde óite gile sáñti dibo. Te yíanolla negu ucco hísafe one hoiyó de, yáni añára gulami no sai, azadi sai, ar zonor átor nise no táki, kiyólla hoile Mog bagiye moka no de, kiyólla ítara hoó de ki Mog bagi bade honikka Arkanot átiyar dóri no faribó, ede hísafe tará e rasta beggún bon gorí félaiye. E hísafe tarár héçe dá foredde óite gile beggín nizor gín beggún bon gorí félai, tarár zuta fusó gorí óde yíanolla añára híyan kobul no gorí. Arkanor mare añára zeddúr hók, taráttu zendilla asé, añárattu eddúr asé de yíanolla añára óiye de hísafe zomin yíanot añára óiliyo noóiliyo hók diya foribó, lorai goillíyo diya foribó, nogoillíyo diya foribó, yíanolla buliyóre añárattún watch and see, yáni ki nizam mari sai tákon, baade entezar goron, ibá policy loiyóre raká foribó. Military ye hoó de yíanor mare goddari goríyum hámaka, kiyólla hoile tará zulum gorí aiccé, añára tará yíanore no manim. Añáre Moge yó zulum goijjé, military ye yó zulum goijjé. Yíanolla añára tarár hotá loi no zaiyum, añára genocide háiya uggúa koum, añárattún self determination loiyóre añárar zaga ziyán asé yían alok, añárar hók ziín asé, iínoré loi añárar faisala añára goríyum. E hotár uore one asúnte goijjó de yían buzá giyé. Te yíanolla añárar zedún niki Rohingya baf báin asé, beggúne buzí faijjó buli acá gorí, ar aró oinno báin loiyóre onorár muntu házir óiyum. Añára eddúr mare onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkúnore mutawaddid salam. Boine tákiyo no, mor bái ókkol boine tákiyo. Cíko, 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 zano, cíko. Assalamu alaikum.